Etre plougerne a l'anilis, ez eus poun koz war an aber. Poun grach eo e anno, nemet a liesor evez lavaret, poun an diaoul. A blamour eo a besavet toare gad an diaoul, evit miliner. An aberach, a zo ster, e barz en draounien doun, hag a vez goloet gad an dour da be moreat, da be mare. Etre an diouris, hag ar mor braz, etre landeda a lilia ez eus fardro pe war leo irder. Miliner a oa etu plougerne o telrer milin boaz. Skuiz oa pourkez miliner rak an dro vraz a hanke ober dre an diouris, davant da l'anilis, da landeda, da gas ar bleut, a veze malet, ganta, a da gerhad neuze ar greun da vala. Hag e lavar e aliez, gas da has non de di, ma viche bet amman ya erpoun war gore ar steur, pegeneaz e viche bedin mont en toal, a don en drod ar ge ar eskoaz bremman, e rankant galoup a ket pegeit, evit ober va labour. Hag en e gavet gear, famil niverus tang, nebeut a varad a zrebi, skuiz an tat. Hag en drovez en oa graet zo ken beden, sal e viche, graet din poun, outroudoue. Hag e greiz pep kreiz, e unan edo en ti, klevet pestrouz, a moget, a kweza e tol ar ziminal, e touez a ludu, polit an diaoul. Spuntet evel just, ar poukez miliner. Rabit dit kaudaoun e me polik gad e vouez fluden. O houlen kauder poun e maout evit toare. Ya, sal e viche greet poun din me piou a reio. Te zo pedi an outroudoue men ne ket enez a reio. Enez ra ket foutre kaer gad an dud war an tam dou arman. A piou rafe neuze e mer miliner. Me a zo gwest ober dit ar pounze. Gwest ober din ar poun. A pegemen e roulen nor evit ober ar poun. Ne roulen in ket kalz a dra diganet, pa nefe. Ene a c'hloadur kenta a dremen o var poun pa veho echu. Ene a c'hloadur kenta? E mer miliner spuntet? Ya, an ene kenta ne me ken. Ta poense, e klevaz a c'has a yoa e toul la ludu o rouzmouzat. Hag e tuaz erzonj der. Ma deo ar miliner, ma deo polik. Greom ar mahat, a plak, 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 gred ar mahat o daou, evit ober ha poun nevez. Youp! Hag a polik en dro dre doul ar ziminal meaz. Pad an oz, e vo e klevet trouz en draounien. Kling, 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 trouz klintin ar morzolioù war ar vein. Kling, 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 kling. Hag e vez e gwelet moget o sevel, moget glas, moget ruz. Hag e vez e klevet c'hwez ar fweltr, c'hwez an tan. Deus ar mintin, e c'hen gavas ar miliner e pen ar poun, zach ganta war e gein. Se bezet maho. Poun nevez, oa besavet war gore a zior an aber. Poun hir, poun ledan, poun uel, a pev ar zoul, a yoa evit lakaat an dour davant deus entud e gile. Na pegen kaer eo ar poun. E me paolik hag a oa e penal deus tu l'anilis o hortoz ar miliner. Kreat eo ar poun bremañ eo ledit miliner. Peiadin va labour, va gopr,
An ene kenta, ar c'hoadur kenta. Great e vo, eme ar miliner. Hag toller ar zar a yo a doc egeid, diraza, var ben ar poun, digeri ar zar, ar c'haz o ton er meaz eus ar zar. Hag ar miliner a plantaganta entol bottez toulereur, vliouf! Hag ar c'haz o haloupat war ar poun da baka an diaoul er penal, an ene kenta, ar c'hoadur kenta oa dea. Droug en enna, ar diaoul o veza bet lairet gant ar miliner, a daolas e vorzol dreist e ben, ken ez eas denem zanka e barz a c'hai war bord an empraz etre lanilliz a kernilliz. Hag eno ema a tao, groaz vein eo, eb ar pen, eb ar vrear, hag e vez graet morzol an diaoul diouti.